Við vorum að skoða þennan fína helli og það mjög mikill klaki hana og líka snjór. Það var kalt? Já. Fannst þið gaman? Já. Veistu hvað við löpum langt? Nei. 650 metra inn í hellin og svo aftur tilbaka. Þannig að hún varst að labba 1 kilometer og 300 metra. Hvað það margir klukkutímar? Klukkutíma? Já. 1,5 klukkutíma. Í labb? Í labb, með stopp. Helluhraun eins og annað hraun þetta gífurlega heitt. Það svona á bilinu 1100 til 1200 gráður. Og í svona eldgosi eins og þessu þá byrjar þetta bara að vella upp á yfirborðið. Það hreyfist svona vel úr þessu. Það hagar sér nokkurn veginn eins og hver annar vökvi. Við getum kannski ímyndað okkur svona síróp. En býsna fljótlega byrjar að mynda svona hraun á eða hraunrás. Og þið hafið séð þetta væntanlega í sjónvarpinu margsinnis. Jafnvel í fréttum hér á Íslandi. Þegar það svona rauðglóandi á sem rennir biksvart hraun sem þá storknað fyrir. Og já, hér það sem stendur núna var sem sagt þessi rauðglóandi á að renna fyrir 1100 árum. Svona við skulum fara bara held í léttustu og einföldust útgáfuna af myndun hraunhella. Þá það þannig að hraunáin hún rennur hérna en hún byrjar að kólna á yfirborðinu. Og á bökkum árinnar byrjar mynda svona skorpa. Nú, þegar skorpan hérna orðið nægilega stöðug, þá getur hraun annars þar að komið og lagst ofan á og byrjað að byggja upp loftið eða þakið þarna í hellunum. Og við lítum hérna í kringum okkur og sjáum við greinilega þessi hraunlög. Ok, hérna þurfum að beygja okkur. Er gaman eða? Við erum að fara að sjá aftur tilbaka. Já, við förum aftur tilbaka. Þetta rosa þægileg hæð fyrir þig, maður. Hérna klaki. Jæja, íslenski hópurinn hérna, þrjúferð, vil ég koma að snæ? Þannig að við höfum eftir erlenda hópur.
það gerist yfirborðið. Það sem gerist þess að hér er að það kom annað lag af hrauni sem brann ofan á. Þegar fyrra lagið hrundi hér niður, gólf, þá fáum við svona afstöðupi hérna upp í loftinu. Svona, já, negatív mynd eiginlega. Og ekki mörgum stöðum sem maður getur séð þetta svona greinlega og ég fór ekki að lesa það á það. Þetta segir okkur auðvitað að allt það sem ofan okkur kom hérna í kjölfarið. En með þessu er þetta líka búin að segja aðeins á því hvaðan allt grjót hérna á gólfinu kemur. Allt kemur úr loftinu. Og já, sumum þykir það dálítið óþægilegt að vita þess að það komi allt þaðan. Ég ætla ekki að reyna að blekkja nokkurn mann með því að segja við sem í hjálma og til þess vegna allt í lagi. Hjálmarnir stoppa ekki svo stóru í miður. En til þess aðeins að minnir veggurinn hér fyrir aftan mig ykkur á eitthvað. Já. Bráður súkkulaði, já. Kertavax. Kertavax. Nákvæmlega. Sjálfur hugsa ég alltaf kertavax en það væri æðislegt að það væri súkkulaði. Gæti þetta fengið smá bita. En eins og einhver sagði þetta réttilega, þetta er að sjálfsögðu hraun. En ekki bara hvaða hraun sem er. Þetta kallast afgangsbrát. Og er síðasta fljótandi hraunið hér í hellinum. Það er þannig að veggurinn hér fyrir aftan mig, hann storknar við svona 1000 gráður. Það er þetta hérna efni sem er svona bara lag utan á, það storknar við svona 800–900 gráður. Nú, það er þetta enginn verið inn í svona hraunrásarhelli meðan það fer að kólna. Þessu vitast í þar að segja. Þannig að það er enginn með fullkomið svaraði hvernig þetta myndast. En það eru svona tvær megin hugmyndir á þetta. Annars vegar sú að veggurinn byrjar að storkna, en þau efni sem hafa lægra bræðslumark byrja að þau verða enda fljótandi hvað lengst og mynda svo svona æðar inn í veggnum. Það er ekki mikill munur efnafræðilega á þessu hér og basaltinu hefðina, nokkur prósent hér og þar, meira járnið meðal annars og magnesíumi. En þegar allt byrjar að kólna og skreppa saman og gasið er alltaf flosna veggnum, þá er þetta dálítið svona eins og myndum taka svona svampkrakkar. Hlustið núna, takið svamp, skýðið svampinu ofan í bráðsúkkulaði, lyftið svo svampinu aftur upp og kreistið það. Og kreistið svona súkkulaði út úr svampinu og lekur svo niður. Og ef þið gerir þetta heima og gangið út alla íbúð, þá verður að fóða eitthvað rosalega ánægðir. Nei, ekki gera það. En hérna, já, það er svona ein hugmyndin, það allt vinni saman að þrýstis út. En svo er það hitt að hraunið sem rennir hérna hellinn veldur því að það verði bara nægilega mikið hiti hér inn í hellinum og að ysta lagið storknar alveg. Þau bráðnar þetta aftur með hraunið sem rennir hér gegn. En sennilega er þetta svona eitthvað beggja bland. Þá er hugmyndir hafa eitthvað fyrst að segja. En ef það gerist í loftinu, þá geta myndast svona hraunstrám. Þið sjáum við mynd hérna, þessi hluti hópsins, sér við hérna uppi. Og hér sjáum við þetta fyrir ofan ykkur. Það er hérna flóan. Og líka þetta út svo ormar eða blýantar.